Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Pohon pepaya tiada berduri, tumbuh bersama bunga melati. Izinkan saya perkenalkan diri, moga-moga menyentuh hati. Nama diberi Daniel Arziki bin Muhammad Arawi dan saya berusia 11 tahun. Saya sedang menuntut ilmu di SK Sungai Lada yang terletak di sebuah pulau yang berkeluasan 92 km persegi, yaitu wilayah Persekutuan Labuan. Kod sekolah saya ialah WBA 1023. Saya sering memanfaatkan masa lapang dengan membaca bahan-bahan bacaan seperti buku cerita, novel, dan majalah. Lantaran itu, pada kali ini saya begitu teruja untuk berkongsi kepada Anda tentang salah sebuah novel yang pernah saya baca, yaitu novel hasil karya sastrawan negara S. Ahmad Said yang berjudul Hujan Pagi. Novel ini menghuraikan tentang kekesutan jiwa seorang wartawan generasi sebelum perang yang tidak lagi memahami dan menyesuaikan dirinya dengan perubahan arah dan perkembangan suasana akhbar masa kini. Jalan penceritaan novel ini sangat menarik dan menguji kesabaran pembaca untuk memahami alur dan jalan cerita yang sebenarnya. Novel berjudul Hujan Pagi ini juga syarat dengan nilai dan pengajaran yang pastinya dapat menjadi iktibar berguna dalam kehidupan seharian. Novel setebal 418 halaman ini diterbitkan di Kuala Lumpur. Baiklah, ayo sama-sama kita hayati serba sedikit kisah yang diceritakan melalui novel ini. Novel terbitan Wayan Bahasa dan Pustaka ini menampilkan kisah liku-liku kehidupan golongan wartawan yang diketuai oleh Lokman. Mereka terpaksa menghadapi berbagai halangan dan rintangan dalam menghadapi penjajah. Lokman bercita-cita untuk memajukan masyarakatnya dengan menggunakan akhbar hujan pagi. Kemunculan hujan pagi hanyalah halusinasi di bawah sadar Lokman. Lokman hidup dalam dua dunia yang kacau, yaitu dunia nyata dan dunia imajistik. Lokman tidak dapat membezakan antara dua dunia yang dihadapinya. Di dalam dunia yang nyata, Lokman adalah seorang pengelola ruangan bacaan di Akhbar Sinar Pagi. Akhbar Sinar Pagi mewakili zaman kini. Melalui novel ini, watak-watak yang ditampilkan yaitu Lokman, Rusim, Rahman, dan Basri berganding bahu berjuang menentang pemerintahan Jepun di Malaya. Perjuangan mereka menentang kolonis bertujuan memartabatkan semula maruah ketuanan Melayu. Sementara, pada era 70-an, watak-watak seperti Ruseli, Narisa, Arfiah, Zuhri, dan Mu'ayyah telah membawa bentuk baharu dalam dunia persurat kabaran. Surat kabar yang diwakili mereka ialah Sinar Pagi. Bentuk baru Sinar Pagi menyebabkan Lokman tertekan dan terasa diketepikan. Lokman tidak dapat menerima hakikat tersebut. Perubahan yang hendak dibawa telah menghancurkan cita-citanya untuk membentuk bangsanya. Tekanan ini menyebabkan Lokman terlontar ke dalam halusinasi yang sukar untuk dipulihkan. Hujan Pagi adalah novel intelektual, novel yang penuh dengan ilmu, saranan, dan falsafah. Unsur-unsur sejarah, politik, psikologi, legenda, dan falsafah diperkatakan dengan meluas dalam novel ini. Banyak pengajaran yang diselipkan melalui novel ini, termasuklah dari segi kekuatan mental dan semangat tinggi yang harus dimiliki oleh seseorang yang bergelar wartawan. Hal ini dikatakan demikian karena seorang yang bergelar wartawan akan berhadapan dengan berbagai situasi dan cabaran dalam perjuangannya sebagai pengamal media, yang pastinya akan berhadapan dengan berbagai isu. Pada pendapat saya, teknik dalam penulisan novel ini dihadapkan kepada pembaca melalui suatu aliran baharu yang dinamai realisme magis. S. Ahmad Said menampilkan unsur-unsur realiti, mimpi, dan halusinasi secara berselang-seli dan terpecah-pecah. Lebih-lebih lagi dengan berbagai teknik penceritaan yang digunakan, pembentukan watak yang kuat dan mendalam, simpang siur plot yang membangkitkan rasa ingin tahu oleh para pembaca, serta nilai falsafah yang dikandungkan dalam karya. Hal tersebut sangat menarik untuk dijauhi oleh para pembaca. Dari sudut pandangan saya sendiri, buku ini sangatlah menarik dan menyentuh hati. Ia menampilkan begitu banyak pengajaran yang dapat diteladani khususnya dalam perjuangan menegakkan kebenaran dan jati diri itu sendiri. Tuntasnya, secara keseluruhan cerita ini merupakan suatu fenomena dan saya mengesyorkan agar rekan-rekan sekalian agar tidak melepaskan peluang untuk membaca buku ini. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih atas waktu yang diluangkan. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.